Andri and I'm graduated from MA Tarbiyatul Islam Soko angkatan tahun ke 2018-2019. And now I'm studying in Pondok Bahasa 1002 Gunung Anyar, Soko Tuban. Yang saya rasakan selama belajar di MA Tarbiyatul Soko, in my opinion, menurut pendapat saya, MA Tarbiyatul Islam Soko is the best school ever. Adalah sekolah terbaik yang pernah ada. MA Tarbiyatul Islam Soko itu tidak hanya menuntut kita untuk belajar supaya pintar, tapi juga bagaimana caranya kita itu menjadi orang yang mengerti, orang yang berguna. Tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga kita langsung mengaplikasikan ilmu yang kita dapat di masyarakat. Selain itu, metode yang kita gunakan untuk belajar adalah sersa atau serius dan santai. Jadi selain kita serius belajar, kita juga santai. Selain itu, MA Soko juga sangat luar biasa dalam mendidik kita agar menjadi insan yang mulia, beradab, dan berguna bagi agama, nusa, dan bangsa. Jadi, saya sarankan bagi kalian semua yang masih bingung mau melanjutkan kemana, Islamic Senior High School Tarbiyatul Islam Soko is the best choice, adalah pilihan yang terbaik. Kalian harus ke sana. That's all for me. Itu dari saya, Ajin Kinaf. So, nabila saya say, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Long life education.